wejść, ale każdy ma granicę. I przechodzimy do kolejnej walki. Krzysztof Mika z Shark Top Team Bytom kontra Michał Banaszek z Bastion Tychy. Jak widzimy, wiek ten sam, kategoria oczywiście również. Nieznaczna przewaga wzrostu po stronie Michała. No dobrze, zobaczymy, czy twoje prognozy się Kolejna sprawdzą. walka, w której zawodnicy, pomimo że walka jest na zasadach semi-pro, zdecydowali się walczyć w tych małych 4-uncjowych rękawicach, a one błędów nie wybaczają. Zaczynamy. I tak jak mówiłem, dość specyficzne, niekonwencjonalne poruszenie się ze strony Krzysztofa Miki zmienia tę pozycję, ale przyjął dwa mocne ciosy. Oj, chyba kontuzja Koniec barku. walki. Tak, chyba tam wypadł bark. No i fatalne skończenie. Myślę, że kurczę, nikt się tego nie spodziewał i nikt, a przede wszystkim Krzysztof Mika takiego zwycięstwa nie oczekiwał. Będziemy sprawdźmy teraz na powtórce, jak to wyglądało. Oj, Tak, przy jednym z ciosów tutaj wyskoczył ze stawu bark. Ale myślę... Zwycięzcą walki przez niezdolność przeciwnika do kontynuacji Krzysztof Mika!